miksi mua eritti? Meille saapunut Tallinna. Maailman nimetega Moe Kunts nyt kävi lennujaamas vastu võtmas grupp sõltumatud ajakirjanikke. Kaks daami, keda üldsuses tuntakse kui jälitusmaaniat põdevaid ekscentrikuid, reisivad inkognito. On oletatud, et nende siin viibimist saadab sügavam eesmärk. Vihjatud on selle visiidi võimalikele seostele taaskord toimuva. Taamid liikvel hämaruses taasen tänavatel, tänavatel paternate all. Ja su hinge lahjast kaabest verest luie kaela ümber neil on valge sall. Halisedest põrkab nende teeks alles soojast voodist, voodist ronin tunes segane. Üljatud ja maha jäätud kurvad kujud jälitavad, kuni patust üks kord taganed. Õhtäis õudsed naerupriisked, õhtäis õudsed naerupriisked, kättemaksu kõusul lähened. Sinu jaoks need leebed neiud külmil võrd ja ilhuulil laevad, juba brauningut hõbekulil. Alles olid õrnad õied, nüüd kui fuurjad jälitavad, needes sind käes verimehkin žall. Nagu rotsas sivad mustas, saatel kuues hõlvad lahti, surma hirmus öisel tänaval.